Kia hoki ake tātou ināianei ki ngā kaupapa nui o tēnei rā. Kua whai te Minita Whakawhanake Māori o mua a Te Ururoa Flavell i tētahi tūranga mahi hou, arā hei tāhuhu rangapū hou o Te Wānanga o Aotearoa. Kei te whakapātaritaritia ngā whare wānanga me ngā kura takiura e te Amorangi Mātauranga Matua kia kaha ake tā rātou whakatenatena i ngā tauira Māori kia eke ki te pae o angitū, arā, kia rite ai ki te angitū o ngā tauira ehara i te Māori. Ā, kua kitea e ngā pirihimana o Waikato tētahi waka hei tā rātou i whakamahia i roto i tētahi o ngā kōhurutanga e toru i te rohe o Waikato i tēnei marama nei.